Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Allahumma faqihna fid din wa'allimna at-ta'wil. Alimna ya Allah ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melindungi, memberkati dan membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Memberikan kita keupayaan dan kemampuan, memberikan pada kita pertolongannya, inayahnya, agar kita mampu memanfaatkan saki baki umur yang Allah telah tetapkan buat kita dengan lebih baik daripada umur-umur yang lepas. Meningkatkan kuantiti dan kualiti amalan kita lebih baik daripada yang telah berlalu. Sehingga Allah akan menjadikan sebaik-baik amalan kita adalah amalan yang menjadi penutupnya dan menjadikan sebaik-baik umur kita adalah umur atau masa yang ada di penghujungnya dan menjadikan sebaik-baik hari-hari kita hari ketika mana kita berjumpa, bertemu dengannya bila telah tiba masa kita dipanggil olehnya. Amin ya rabbal alamin. Dengan memohon hidayah daripada Allah dan kemuliaan daripada Allah agar kita dimudahkan memahami firman-firman-Nya. Kita akan teruskan siri kajian kita surah Yusuf. Dan kita masih bicara tentang
bagaimana cerdas dan bijaknya Nabi kekasih Allah ini mengurus ekonomi, hasil maksud negara, bagi memastikan rakyat di negerinya tidak menghadapi masalah. Lebih-lebih lagi masalah keperluan hidup, seperti makanan dan minuman. Dalam jangka masa yang lama. Lebih-lebih lagi ketika negerinya dilanda musibah, kemarau panjang selama 7 tahun. Jika kita mau bercakap jujur dan bersikap terbuka, saya ingat belum ada pakar ekonomi manapun yang mampu membuat kebijaksanaan kaitan dengan pengurusan ekonomi lebih bijak daripada Nabi Yusuf. Bayangkan, negara dilanda musibah selama 7 tahun tidak turun hujan. Sedangkan negara itu negara pertanian. Tapi mereka tetap mampu mendapatkan keperluan hidupnya. Bahan makanan tetap tersedia. Ini kalau bukan kebijaksanaan polisi, perancangan yang dirancang dengan luar biasa oleh Yusuf alaihissalam. Tidak mungkin. Sedangkan minta maaf, saya lagi minta maaf. Tahun 2019 contohnya, dunia, sebagian negara atau ya kebanyakan negara diserang musibah Corona, COVID-19. Dan negara yang senang jadi susah. Bukan seorang dua yang susah. Ramai. Bahkan musibah corona hanya menyerang kita berapa lama? Masya Allah. Masih boleh bercocok tanam, masih ada. Ini tidak. Negara yang bergantung penuh kepada pertanian dan keperluan asas bagi pertanian bercocok tanam, yakni air. Air pula tidak ada selama 7 tahun. Benar-benar jamaskan secara pribadi. Saya kagum memikirkan kebijaksanaan Yusuf. Luar biasa. Luar biasa. Dan inilah salah satu kejayaan yang patut dicontohi oleh seluruh umat Islam dalam memikul amanah sebagai khalifah Allah. Sebagai khalifatullahi fil ard. Macam mana nak menyejahterakan umat. Itu perintah Allah yang bukan remeh. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang ada diberi amanah kuasa. Inilah yang patut kita renungkan. Walaupun kejayaan Yusuf alaihissalam ini, ya karena adanya perpaduan, persatuan, kerjasama antara pemimpin dengan rakyatnya.
Rakyat Mesir yang tidak ada budaya menyimpan. Nabi Yusuf berjaya meyakinkan mereka untuk membiasakan menyimpan ketika senang. Ini satu budaya yang luar biasa. Nak membiasakan, nak membudayakan, budaya menyimpan kelebihan rezeki yang Allah berikan ketika senang kepada masyarakat yang menyimpan bukan satu budaya. Tetapi Nabi Yusuf berjaya melakukan ini kepada rakyat Mesir. Dan lebih-lebih lagi, Nabi Yusuf telah memberikan contoh yang luar biasa hingga hari ini diakui. Bagaimana cara menyimpan makanan dalam masa yang lama. Hasil mahsul bumi dapat disimpan bertahan lama dan tidak rusak. 14-15 tahun. Cara yang sangat sederhana, tetapi luar biasa. Disimpannya buah itu, gandumlah dalam hal ini, biji itu, tetap berada pada tangkainya. Tidak perlu dipisahkan. Ini, ya bagi saya, tentulah para pakar ekonomi, para pakar pembuat dasar kebijaksanaan. Tentu ini tidak harus kaitan dengan tanaman, yang pasti hasil mahsul cara itu. Boleh jadi kalau negara itu negara industri, ya tentulah. Tapi ini contoh. Wajib dicontohi dari segi konsepnya. Walaupun tidak semestinya mencontohi dari segi bentuknya. Tapi konsep ini luar biasa. Ini yang sepatutnya orang Islam bangga, punya teladan, contohkan oleh nabinya, dirakamkan dalam kitab sucinya. Tapi membanggakan saja bahwa itu ada dalam kitab suci, jika orang Islam tidak cukup. Jika orang Islam sendiri tidak mengamalkannya. Bahasa mudahnya, ironik sekali kita hanya membanggakan kejayaan umat-umat Islam pilihan Allah pada zaman dahulu, sedangkan kita sendiri masih jauh daripada berjaya. Kata Jalaluddin Al-Afghani, jangan kamu membawa perabot-perabot yang mewah ke dalam rumahmu yang masih bocor di sana-sini. Apa makna? Rumah yang kita duduki masih bocor sana-sini, rusak sana, tapi kita masukkan barang-barang mewah. Tidak ada artinya. Jalaluddin Al-Afghani menyindir. Ini yang sangat sinikal sekali pada setengah orang Islam yang hanya membanggakan dengan kejayaan umat dahulu. Islam telah gini, Islam telah gini, kita punya ini. Tapi keadaan mereka hari ini sangat-sangat memprihatinkan. Orang dahulu berjaya, ya itu urusan mereka dan mereka dapat pahala daripada kejayaannya. Kita tidak akan mendapatkan pahala dari kejayaan orang lain. Ini yang patut dipikirkan tentu oleh pemikir-pemikir. Rakyat awam seperti kita, walaupun juga diajak untuk memikirkannya, karena dampaknya kita pasti akan terkena kesan dan dampaknya, maka ini sebenarnya tanggung jawab bersama. Itu satu.
yang saya ingin tekankan. Yang kedua, pengajaran daripada ayat dalam kitab Peri ayat 46, 47, takbir Yusuf terhadap mimpi raja, kawan Yusuf yang tanya pada Yusuf semula selepas sekian lama tak jumpa Yusuf, baru ingat Yusuf ketika raja inginkan takbir mimpinya. Ada yang menarik. Kalau kita perhatikan dalam ayat 46, jangan mau lihat semula. Ini poin yang bagi saya sangat penting dalam dunia kini. Jadi saya cuba mentafsirkannya daripada keadaan yang kekinian lah. Keadaan yang kini. Ayat 46, kan di situ orang yang pergi tidak menemui Yusuf, yakni kawan lamanya di penjara itu, nak tanya Yusuf tentang takbir mimpi, kan dia kata apa? Yusuf ayyuhas siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sam'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Itu kan yang dikatakan kepada Yusuf. Sama betul dengan apa yang disampaikan oleh raja kepada malaun-malaunnya, pesaing negara, kepada rakyat Mesir tentang mimpinya dalam ayat 43. Kan itu mimpi raja. Penguasa Mesir beritahu peta mimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk makan oleh 7 ekor yang kurus. Beta melihat dalam mimpi beta 7 tangkai yang hijau dimusnahkan atau dirusakkan dengan 7 tangkai yang kering dan lain sebagainya. Peliknya, kawan Yusuf yang ditanya ini mengulangi apa yang dikatakan oleh raja. Apa pengajaran boleh kita ambil? Ketika orang yang nak jumpa Yusuf, nak tanya takbir mimpi raja itu, mengulangi apa yang dikatakan oleh raja. Tak ada pokok tambah, tak ada pengurangan. Dalam bahasa kita, dalam keadaan krisis seperti ini, yang melibatkan negara, orang ramai, ketelusan maklumat sangat-sangat penting. Ketelusan maklumat sangat penting. Ya contohnya lah, persoalan raja yang itu terus disampaikan oleh rakan Yusuf yang pernah bersama Yusuf dalam penjara. Kalau kita baca tadi ada ayat 46 ini, kelihatan Allah Subhanahu Wa Taala mengulangi. Pengulangan daripada ayat 43. Ini bagi menggambarkan bahawa rakan Nabi Yusuf ini tidak menyampaikan persoalan masalah raja yang dimimpinya. Menggambar baru saya menyampaikan apa soalan raja sangat berintegriti. Dengan mengulangi ayat dari raja 100%. Seakan-akan Yusuf, kami datang nak tanya, raja kami kata begini-begini. Tak ada tokok tambah maklumatnya. Ini penting. Tidak ada tokok tambah. Sememangnya dalam keadaan yang sangat genting, sangat kritikal, sangat gawat. Kan ini krisis ekonomi ya. Akan dihadapi yang luar biasa dalam 15 tahun akan datang. Khasnya 5-7 tahun yang berikutnya. Atau 7 tahun sebelumnya pun suruh tanam. Tengok. Menanam, kerja. Hasilnya simpan. Ambil sikit untuk makan. Itu juga masalah.
membudayakan budaya menyimpan ketika senang, itu juga masalah. Memenuhi keperluan hidup ketika dalam keadaan krisis ekonomi, juga masalah. Nah, masalah dalam keadaan yang sangat kritikal seperti integriti maklumat sangat-sangat penting. Itu poinnya. Sama ada informasi itu kaitan dengan perkembangan ekonomi, atau pemakluman daripada atas ke bawah, mestilah disampaikan secara tepat dan tidak ada tolak tambah. Apa langkah-langkah yang hendak dilakukan? Apa yang hendak dilakukan oleh orang atas? Maklumat ke atas. Perlu kejujuran, perlu integriti. Maklumat kena telus, kena terbuka. Tidak boleh ada pembohongan dan sebagainya. Ini penting. Sekarang di zaman sekalian, jangankan dalam keadaan ekonomi senang. Dalam keadaan ekonomi susah, dalam keadaan senang pun kadang ini pentingnya, mustahaknya ketelusan dalam memberikan maklumat. Ya, bila A katakan A, bila B katakan B, bila ada katakan ada, bila cukup katakan cukup, bila tak cukup. Puncanya apa? Ini, sebabnya apa? Ini, masalahnya apa? Tidak boleh diselungi-selungi. Kalau betul-betul lah pertanggungjawabannya pada Allah Subhanahu wa taala. Ini bagi saya sangat penting untuk diperhati oleh kita. Tuh, Mas sekalian. Saya ulangi sekali karena terus teranglah. Ayat ini ayat ekonomi. Ayat ini sebenarnya kaitan dengan dimensi ekonomi. Hanya beberapa ayat, tapi mungkin kalau diulas oleh pakar-pakar ekonomi yang punya background ekonomi, saya yakin sangat menarik. Sehingga saya sering berpikir, kalau ayat-ayat ini diulas, dijelaskan, ditafsirkan, atau dalam bahasa yang mudah, yang menyampaikan usroh tafsir ayat ini seorang pakar ekonomi muslim, saya yakin akan lebih menarik. Seorang pakar ekonomi, ya muslim lah maksudnya, orang Islam. Saya yakin sangat menarik. Karena penjelasannya pasti jauh lebih tepat daripada apa yang mungkin saya sampaikan. Saya tidak ada background ekonomi. Saya hanya belajar ayat-ayat ekonomi. Belajar ayat-ayat kauniyah. Tidak. Jadi tentulah kurang. Ini yang kadang-kadang aspek agama Islam daripada sudut ini, dari dimensi inilah yang kadang kurang di-highlightkan. Kurang diahkan. Kita memang berharap suatu hari nanti. Dalam keadaan seperti itu, mungkin adalah seorang khotib, pakar ekonomi, menyampaikan khutbah Jumat berkaitan dengan ini umpamanya. Akan lebih menarik. Tapi malangnya itulah. Karena ini dianggap hanya sejarah. Walhasil Allah menciptakan ini penuh dengan pengajaran. Ingat, Quran bukan buku sejarah. Walaupun dalam Al-Quran ada kisah sejarah. Sehingga sejarah mesti diambil. Apa yang pengajaran? Bahasa yang mudah, secara umum. Nabi Yusuf telah memberikan contoh kepada kita. Berusaha, bersungguh-sungguh, telah membuka jalan yang menyedarkan pemerintah saat itu dan rakyat Mesir saat itu. Macam mana nak membebaskan diri mereka daripada kefakiran pada masa hadapan, masa yang cukup lama. Macam mana caranya?
kita akan menghadapi musibah yang dahsyat. Seakan-akanlah Nabi Yusuf. Seakan-akan. Nabi Yusuf berpidato. Wahai tuanku raja, wahai para menteri, wahai pemegang kekuasaan, dan wahai rakyat Mesir semuanya. Ingat, dalam masa 13 tahun akan datang ini, kita akan menghadapi satu keadaan yang sangat-sangat perit dan susah. Bukan 15 hari, 15 tahun. Karena kita begini. Nak meyakinkan keadaan 15 tahun yang tidak mudah kepada seluruh rakyat Mesir, termasuk penguasanya, itu satu kerja yang tidak mudah. Belum lagi nak melaksanakannya. Tapi Yusuf alaihissalam berjaya. Cemana agar kita tidak papa ke dana pada masa hadapan. Memang Mesir waktu itu belum dilanda kebuluran. Kemudian bagaimana mengatasinya? Bukan. Sekarang yang berlaku biasanya kan negara itu dilanda krisis ekonomi. Dari senang, macam mana nak mengatasinya? Macam mana nak keluar daripada krisis ekonomi? Ini tidak. Mesir waktu senang. Negaranya senang, rakyatnya senang. Masalahnya ialah macam mana kita hendak menghadapi masa-masa krisis 15 akan datang ni. Krisis belum berlaku, akan berlaku. Macam mana menghadapinya? Sekarang biasanya berlaku, krisis sedang berlaku, macam mana keluar? Yusuf telah memberikan contoh. Oh, cara menghadapinya, masa senang itu berpada-pada. Banyak menyimpan. Sama ada negara punya simpanan yang secukupnya, punya reserve tentu, dan setiap individu warga negara juga punya simpanan. Semasa pendapatan lumayan. Sebab nanti bila berlaku masalah ekonomi, negara cukup kekayaan untuk memastikan rakyatnya tidak ada yang susah. Rakyat secara individu cukup simpanan untuk menghadapi. Dan itu luar biasa. Nak membudayakan seperti ini. Kenapa jemaah sekalian? Bila orang sudah susah, khasnya makan, minum, tidak mampu dipenuhi. Sedangkan